Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Bahai tong bai, khaklai norok jotono kaham kheno tong ani khe. Hwnkhe ang kaham kheno tongo, hwnkhe norok thumbnail tei title nugwi saman thangkha na. Hwnkhe ang tini nogo thangna naikha, haiphano sari pisi ono. Ang tini nogo thangna naikha, train bai thangnai. Hwnkhe puila bo mane agi bo thangjak, haiphano tini hwnkha khe thangmani phunuksuo nongo tei Bisramganj railway station bo ang berai nongo phunukjak, hwnkhe tini phunuksuo ano. Hwnkhe norok tini train ni nuksinai, mane train ni vlog nuksinai tani, khe diba? Hwnkhe ang train bai se nogo thangsinai, hwnkhe ama sao, mane tamo sanai, bus bai thang ang khe do, haini hai bazar bathak khe, Bisramganj bazar bathak ang khe, haini hai 50 taka rang rwui haini hai ma thangphio nai. Ama phone khaijak. Abagwi hwnkhe train bai thang ang khe do, himwi thang ang khe sosi nok malai kha hwnkhe ba. Aboni bagwi train bai phaisidi hinwi sao ama, hwnkhe aboni bagwi ang train bai thangna naikha, hwnkhe norok train ni vlog nuksinai ani, dui bar sakta bo khe. Nakadi, hwnkhe tabuk thangna, okhorkana. Ang ri rok kanphaikha, tabuk okhorna simi se baki, tala ri okhor sinai. Bai tongo, bai ulta tala rwna, ang tala rwna simiya, bono thaya ang khe ba. Hwnkhe ang saichung thanai, hwnkhe tata norok bai ang okhorwi malai sori. Hwnkhe auto mankha, tabuk se auto mansio. Yang aswk hachalma ani barani simi uttor gate o phai se, himwi phai se auto ma kaphaio. Ani bara gana o swngkha hwnkhe thaya thaya mang hinwi sao hwnkhe uttor gate o phai kaphaikha ta, himwi phai hwnkhe tabuk haini hai Bortola o thangwi se, Bortola ni simi haini hai railway station ni ang auto ma rwphinai. Hwnkhe oroni thangmani 10 taka, aroni 20 taka, tabuk to 25 taka rok da wngkha siro, ang bo thangjakya dwkha bwla. Hwnkhe omo bagwi thangkhe sai mansinai, hwnkhe norokno ang Bortola okhorwi railway station ni auto kaham khe norokno ang phunuksinai. Tabuk khe Bortola okhorwi Bortola ni auto kakha, train ni bo somoi wng tongkha, hwnkhe ba dai dai khe je auto mana abono kaina kha, bwswk dam dum swngjakliya. Bahai mwnamani dustbin kwrwi o khibilaimani, Bortola ni simi Bordowali jora tongma hai mang bahai norok bo sai mana, hwnkha khe ang tabuk railway station thangmani lama sokphaikha ang nokno phunukgwi. Train o aswk borok kwbangma, aswk borok kwbangma, ang bo bachai se ma tongo. O mayo aswk borok bangkha tini, taisa Durga puja bo gana edi ba borok thanai mal rok bo naharo manwi rok phalnani bagwi rok tai ri rok bo painai baksa buksa thango hwnkhe tai job rok khainai rok to thango no thango borok to regular no thango hwnkhe tini aswk borok bangkha ma ang le aswk janala o achugwi no ba sip sip khe video chagwi thangna hinwi tongma se. Video ba da ma chakliya borokni kono hari kolomani kwpal simi phunugwi ma tongkha, borok ba aswk kwbangma phus phunuk tongliya yang yang, aswk borok kwbangmani bagwi ang nokno phunukgwi nainai bwswk borok bang. Nukha ani ukulogo bo borok yang yang bo borok bachajak jaga kwswk kwrwi aswk khe video chakno bo chak thokya aswk khe tamo sanai. Buini mokol bwskango no kwlaio da hinai, nasikya phano se nasikjakma hai wngwi thango. Tangwi hwnkhe hai bwskang bwskang ukuluk ukuluk se hwnkhe bachai tonglai hwnkhe ba nahajak thangya diba. Hinkhe haikhe no bui achuknai rok bo naisigwi tongo amtwi hai hinkhe kolom sukha pura mwkhang rok hanchak se bai sukha pura bachai hansida. Sokpaikha ta khe Bisramganj station ni ko chikon sai malaikha. Hello ni, hello ni, hello ni, hello. Hello. Ama, nok ticket counter jora na phaiya, ang haino dukho wngwi tongo. Iyar se bachai naising tongjak ba, babu bai amani phaijak. Hinkhe mo buphai phaijak, Montu bai phaijak. Bai phunukha nongno ama bachai achugwi tong thaske. Tam norok gwnwi oro sima achugwi tong sla ano na phaiya. Bui bwswk bachai lengma lengsa khe ma phaikha seman. Ha? Tam nanai? Mai mui, boro nani sam na hansa. Alia. Ni bo phula. Naiphaikhe lo pais thang hwnkhe nailiya ta. Hai berai krak berai phailai norok le. Daily no phailai? Norok? Bainal to phaina norok simi berai laiya. Wa, or to yak theman. Oh, berai phaiman ta. Do, do. Do, do. Go hwnkhe Bisramganj railway station. Nok to buini vlog o nok nai, nani vlog o naidi. O yang over bridge. Tei oro khaichuknai rok phailaio. Sarigo phung aisiri rok khaichuk tong phailaio. Baksa. Ang bagwi khaichukmani tabuk khaichukliya ta. Sal thangkha. Bising phungno phano phunugwi maliya sal thangkha. Nogo thangsinai. Phaikha nogo hwnkhe bongno bon rok ama paimani chara phaima se. Hai hai sari tongphuru tamjani chana hinwi. Ma kolomani bo. E amai phungsa phungsa rwjak bai. Ayang thang tongwi liya. Kirijagwi taka pungliya. Than tor thai hai nuksa ama. Chakra hwnkhe torya hwnda. Phungsa rwjak khe siring ma ang borok. Amai rwjak khe. Kolomani pura aswk kolom kha, aswk kolom kha, tai se, tahnai train o aswk borok kwbangma, aswk borok kwbangma. Mayo, tasa siri pura bachajak bo aswk bango, achukjak bo aswk bango, mane achukjak hwnkhe seat full, hwnkhe tai bachai mangsi pura kwbangma pura. Ge pura bachajak mang aswk kwbangma aswk kwbangma pura. Bachanani suru se jaga rok kwrwi pura. Hani bag se ang bwskang rogo se tubui sima hai su. Nahari kolom twi pura kolom mani aswk khe. Kolom swkang mani kheno tabuk yang yang susinai. Nongno station no ang phunugwi se manliya. Tei khe sarik wngwi thang ang khe ama bai babu bo phaina phaina hinwi tonglaikha hwnkhe ba. Borok kwnwi nana thango ano. Haiphano ticket counter, je train phai ah jaga o khe thangya. Yang dogano achugwi tonglaikhe. Babu hwnkhe yang waisa yang waisa wng tong. Hwnkhe tamo song ang mano? Ha? Tomato ba abtwi. Abtwi. Betak tam songnai no? Mosdeng sanai khe. Tam mosdeng? Han mosdeng? Kolom jagan bo naila. Bini sob somoi kolom twiyo bukungo mas ma tongnai. Mar khe kolom jago bo. Ang tam kolom jago bo, tip kolom jago pura mo hai bwtha bwtha pura hai kolom twi bini. Ma kolom mani ang yak yak sukana. Day 2. Good morning everyone. Hwnkhe nongno miya bisi phunugwi manliya. Ama kok saichung yong bai. Hwnkhe hari mohai pungwi gana gana wng tongphai wngkha bamwi yakhangbo. Mase mokol nahalaiya se tamjani wng tongkha. Miliya tam bothai rok thaina naikhe siro semaliya. Hwnkhe ang basa dorop si, basa dorop hwnkhe tabuk kisa bisna rok thepgana, ri rok kisa jai kwrwi wng tongkha, abo thepgana. Mono logi twi thepsinai. 2,000 years later. Hingke tai o Delhi sohor bai gram sohor ni gan sabgan do, nini abo kisa ma tong. Nwng le tong, norok le tongbaio Delhi sohoro, yang le tongjao pahar oncholo. Tamo khe chalai sinai, o tamo khe yang lai sinai. O baria naku songba, hama hama songba. Nwng agi chwngno, o kota hamo chwrai phuru, gan rok rwchabwi khwnarwmani khwnarwgwi de. Tamo tok sakamo nwng. Nwng agi chwng chwrai phuru. Rasni phuru da. Rasni da. I rasni khwnarwgwi de. Rasni puila khna. Suna bodo chando mere moro dondo bo dukho basle kuya peku le doro bo kormo jogo sorai do amo ko sulok sama se. Wah. Suna bodo chando mere moro dondo bo dukho basle kuya peku le dormo kormo jogo sorai do hale chorono kobol gohe prano gohe tobe charo ke bale bale. Wah. Ke. Ke. Buphuru ni ma. Ras mwsa phuru ni ras. Ras buphuru mwsa. Ke ba ubon sao kota. Dodika, dodika, tumar khe tago, tago, kong, kong, kono, king, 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 boitho, bajar, tal, nas, rada, hingke rade phaikha ta. Oh. Sundori done rai, rupero simanai, sundori done rai. Potito kene, kene, nopuro rono jor, somadoro bajero bajere. Raye chorone, nopur khirone. Abo khe o Radhe rwchapkha ta. Khe ba Radhe. Krishna khe rwchapya? Krishna santa bo sawan da sulok saka. Sulok saka khe bachara kha. Oh, oh. Do, kohi, kohi, Radhe, Radhe saka ta. Sulok saka ta. Mujumano bo. Ge do sari sulok saka, tamni sulok sa. Abo khe, kohi, ubota. Tam pogos tongkha ta. Pogos tongkha. Sulok samani. A Radhe, Radhe, a Krishna sara. O dodika, dodika. Dodika, dodika, doman khe tago, tago, kong, kong, kono, king, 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 boitho, bajaro, bajaro, tar nasto Radha. Radha no saka ta. Radha, Radha chawkha ta. Radha mwsa. Radha mwsakha ta. Sundori doni rai, rupero simanai, sundori doni. Potito kene kene, nopuro runuju, sumadoro bajero bajere. Raye chorone nopur Niranjan baphu naithokmani Krishna. 6.5 hours later. Naila mokol. Phungo thwiba satro simi hai mani. Uff, mohai khe mohai panang khe ba yang side bo. Teisa mili jong homo pura try khaina suka yak bai rok haino ani rok nai. Aswkya. Wngya. Wngo, wngkha hwnkhe no, tahnai mokol philkha hwnkhe no hai hai. Obo wngthango. Aswkya hai. Kosto wngthukha, mane miliya wngwi tongkha hwnkhe tamjani hai wngo. Reels rok khainani, video rok khainani hwnkhe wngya wng tongo hwnkhe ba tamjani hai wngle. Hwnkhe norok nukha na nana gan rok rwchapmani, Rajni gan rok bo. Hwnkhe tamo tamo rok teibo gan tongo, belai kolokma hinwi ang tisaliya tai mane tisajak bo tongo baksa, ang rwliya belai ani video vlog logwi thangsinai hinwi se ang rwliya. Hwnkhe norokno aste aste phunukgano video belai logwi thangkhe bo naithokya wngwi thango le. Khe diba hwnkhe ang serego beraijakliya, mairok chabai, thuka 2ta rogo, 2ta rokni simi thuwi hwnkhe 4ta rogo bachakha, hwnkhe twi chukbaikha tabuk to sanja wngkha. Mane hor haino wngkha ta, sanja, sarik bai sanja hor wngya diba hwnkhe abono wngkha hwnkhe ang beraijakliya, berai phunukgo kisa phunukna tongmani thuwi no haikheno sal thangpaikha hwnkhe manwi rok hoipaikha, hoipaikha tukbaikha hwnkhe sanja wngkha hwnkhe ba. O vlog ang oro no end khaisinai, hwnkhe jotono advance good night, hwnkhe norok bai malai next vlog o dati dati no.